Governu Japaun apoia reutilizasaun karreta bombeiru segunda maun lima ba Autoridade Protesaun Sivíl Dili no Lautém. Kuarta-feira ne'e, Governu Japaun liuhusi sira-nia Embaixada iha Timor-Leste asina protokolu kooperasaun ho Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ba asisténsia projetu seguransa umanu iha baze ZPP iha salaun Embaixada Japaun, Praia dos Coqueiros, Dili. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Kimura Tetsuya hateten, liuhusi projetu ne'e, Japaun sei fornese karreta bombeirus lima ba bombeirus iha munisípiu Lautém no Dili, nune'e mós sei fó formasaun kona-ba manutensaun nian ba bombeirus timoroan sira. Aleinde ne'e, nia mós husu ba membru Protesaun Sivíl atu toma responsabilidade halo jestaun di'ak ba karreta hirak ne'e, asegura utilizasaun no manutensaun di'ak, nune'e bele uza ba tinan naruk. Iha projetu ne'e, Japaun sei fornese karreta bombeirus hamutuk lima ba bombeirus iha munisípiu Lautém no Dili. Ami mós sei fó formasaun manutensaun ba bombeiru timoroan sira, hodi konvida bombeiru Japaun nian mai Timor-Leste. Hanesan ita hotu hatene katak, Timor-Leste jeografikamente dala ruma afeta ba dezastre naturais. No iha tinan hirak ikus ne'e, impaktu husi mudansa klimátika agrava liután risku ida-ne'e. Ha'u mós hakarak husu ba membru relevante sira husi Protesaun Sivíl atu toma responsabilidade ba jestaun di'ak ba karreta bombeirus, asegura sira-nia utilizasaun no manutensaun di'ak, inklui alokasaun orsamentu, nune'e ema bele hetan benefísiu ba tinan barak. Enkuantu Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis afirma, ho apoiu karreta bombeirus lima ne'e, bele fasilita di'ak liután servisu membru sira, hodi responde ba komunidade nia nesesidade bainhira mosu dezastre ruma. No governante ne'e hato'o agradese ba Governu Japaun ne'ebé iha kompromisu boot hodi tulun Governu Timor-Leste, no Japaun sei kontinua servisu ba futuru ida ne'ebé seguru no reziliente liu ba timoroan hotu. Neste serimónia signifikativa, fortalese kooperasaun entre dois países. Exelentísimu Señór Embaixadór Japaun para Timor-Leste, pela prezensa e pelo apoio incondicional. Cinco unidades viaturas bombeiros para combate incêndio em Timor-Leste. Quatro autotanque e uma unidade autoescada. Para Timor-Leste responde nesesidade komunidade timorense kuandu insêndiu akontesiu. O seu governo demonstra, longo dos anos, apoia governo Timor-Leste. Por último, desejo expressa o nosso sincero agradecimento ao governo do Japão pela sua colaboração ao longo anos. Portantu, kustu husi finansiamentu hamutuk 333.987 dolar amerikanu, ne'ebé apoia husi Governu Japaun. Antes ne'e, Japaun fornese ona karreta bombeirus hamutuk sia, no iha tempu ida-ne'e, planeia atu fornese tan karreta bombeirus rua ho bomba, karreta tanke, karreta ho eskada, no karreta tanke ba bee hemu nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.